Tashi. Bye. Yay. Parang gupit. Parang gupit. Tunggu mo na. Tashi. Yes. Eh, gupit na parang Maricel Soriano. Parang matagal yung kulot-kulot sa sarili. Bachi. Tasha. Yay. Bachi. Yay, Tashi na. Papagupit ka, Tashi. Tashi. Uy! Bagay na nga. Sabi sa'yo, Maricel. At yung patili yata. Wow, Maricel? Ano yung dito niya? Wala, gito. Ayun ka pala. Wednesday. Ayun din, pareho sila. Tama. Pareho lang. Hi! Tara. Tashi! Where? Eh, Ay, ay pa.